pastor. Oh, boleh. Pastor, pasutri, runtu ko raa. Pasutri runtu ko raa, boleh? Ya, mari, masih ada lagi? Oh, so mo kata baku pisa, so ko raa pande laki kata skarang. Tu ko raa rupa nda tataganti kang, pastor. Iya, cuma berdua ini, cuma dua pasangan. Ibu Fani lagi. Bapak Fani dan Ibu Jane. Oh, Ibu Jane ada latihan kor. Bapak Pedro dan Ibu Susan ada request dari pasangan di depan, katanya boleh ikut meramaikan. Mari. Kita pangge nda badiri, skarang pastor yang pangge. So musti badiri. Oh. Iya, Ibu Ketua Vivi, ada depe pasangan di sini. Mana Pak Roy? Eh, Pak Roy, jang basambunyi, Pak Roy. Jang pake lari, Pak Roy. Komsos. Eh, musti caliput le tu diri sandiri. Mana ni Komsos? Komsos maju, mewakili Komsos. Pasangan dari Komsos, Ibu Vivi dan Bapak Roy. Pak Lori, maju. So bilang tadi pasutri, nanti pastor yang mo jemput. Kita ya pangge nda badengar. Pastor, coba jemput pa dorang tu pasangan. Berkati ulang pa dorang, pastor, kong dong nya maju. Iya, mari. Eh, bae-bae. Ibu Vivi dan Pak Roy, ayo. Hadiah menarik, mo nginap di hotel. Nimau ngoni malam tahun baru nginap di hotel? Mo bernostalgia di hotel? Mari. Ya, maju, maju, maju yang ada pasangan. Yang di bagian kandang mana perwakilan pasangan? Ibu Rini, Ketua, Andri, Pak Andri, Ibu Vita, Komdan Agus. Ya. Panitia boleh sedia alat peraga. Alat peraga, ya. Yang ibu-ibu di sebelah kanan saya, yang bapak-bapak di sebelah kiri saya. Mo kasi baku pisa dulu, cuma berapa menit. Jang baku tempel terus. Ya, kita dari bawah jo. Ya. Sudah? Ya, panitia boleh. Lima pasangan. Ya, keluarga besar Runtu Koraa. Socere, socere, socere. Ya, ada keluarga dari Bapak Pedro, Bapak Roy, Bapak Agus, Bapak Lodi, dan Bapak Harold. Ya. Ini torang mo lia dorang pe kekompakan atau so bukan kekompakan pun, depe chemistry. Torang mo lia dorang pe kemesraan dengan depe chemistry. Boleh mengenang itu masa-masa Pastor Valen bilang, batona. Masih dapa inga atau nda kan, Pastor? Kalau Harold sudah menjadi juga kalah dulu. Jago kata tu, Pastor, ada Pastor dia, eh. Depe paling senior sapa, Pastor? Pak Harold, kang? Iya, berarti Pak Harold dan Ibu Marji mesti jadi contoh. Depe paling senior ini. Ya, sudah? Oh, belum. Ada lagi, ya. Pegang bae-bae tu spidol. Ya, jadi depe games ini torang mo lia depe chemistry. Oh, spidol, spidol satu belum ada. Awas, kau pulang kau bakalae. Eh, pulang jangan bakalae kalau nya baku cocok jawaban, eh. Kage tidor baku bale blakang ini. Sertifikat kaweng langsung. Ada panitia? MC, MC, sapa, MC. Sapa belum? Oh, iya, maaf, maaf. Iya, oke. Alat peraga sudah dipegang. Ya, untuk pertanyaan yang pertama, jangan dulu kase lia, eh. Jangan dulu kase kase lia. Ya, pertanyaan yang pertama. Rekam. Oke, mantap. Jadi, ibu, kita mo kase pertanyaan pa ibu-ibu. Bapak-bapak lagi bajawab. Jadi, mo kase baku cocok. Cocok nda tu jawaban? Baru sebentar ke bapak-bapak dan ibu-ibu mo jawab. Pastor, boleh kase depe pertanyaan dulu. Apa? Mulai, mulai, mulai. Bapak-bapak, badekat sadiki, jang talalu bajao-jao. Ya. Ya, depe pertanyaan untuk ibu-ibu. Ini, Pak, pastor paroki masuk di dalam dulu. Sekarang mau lihat. Iya, depe pertanyaan. Ini rata-rata so di atas 15, 20 tahun to da kaweng to? Boleh? 15, iya, 15 sampai 15 ke atas to? Eh, Pak Lodis to baru berapa tahun? Baru 2 tahun. Oh, nda apa-apa. Masih dalam, boleh, boleh, boleh. Iya. Depe pertanyaan, 10 tahun yang lalu, 10 tahun yang lalu, masih ingatkah berapa nomor celana pasangan Anda? Jadi, bapak-bapak mesti tulis. 10 tahun yang lalu. Biar tageser sadiki, nya apa-apa. Celana panjang, Pastor. Celana gereja, celana jeans. Iya, torang mo lia tu chemistry. Pastor bilang, so dapa tau ini malam. Apakah masih dapa inga atau so lupa? Biar dia celana panjang. Iya, celana panjang, celana panjang. Celana panjang. 10 tahun yang lalu. Jangan dulu kase lia. Jangan dulu kase lia. Iya, biar mo lupa-lupa ingat, ingat. Pak Pedro kan dulu masih langsing, Bu Susan. Pinggang masih oke. Bu Susan, pinggang masih kecil, sekarang kacili jo. Iya, sudah? Bapak-bapak so jawab? Sudah, ibu-ibu? Sudah, iya. Torang mulai dari Ibu Melisa. Ya, angkat berapa? 39. Pak Lodi, jang so tulis atau belum itu? Belum. Aduh, angus dulu Pak Lodi. Pak Lodi, untuk pertanyaan ini angus dulu. Ada bilang kan tadi bapak-bapak, aduh, aduh Pak Lodi baru 10 tahun kong so jaga ba-error ini no. Ya, Ibu Margi, coba. Ibu Margi, berapa? 32. Pak Harol, jang dulu batulis, Pak Harol. Aduh, so kata so tulis le, kang. Baru batulis, tanya so sudah, bilang so sudah. Harol nintau, Harol nintau. Iya, Pak Harol, berapa? Aduh. Berapa, Pak Harol? Orang juga nintau, mesti ulang pertanyaan. Ya, tunggu, tolong mo tes dulu dong pe daya ingat. Pertanyaan tadi, nomor celana dari istri. Bapak-bapak, ada bilang bapak-bapak, kita tanya ke ibu-ibu. Ibu-ibu masih ingatkah berapa nomor celana bapak-bapak? Tapi bapak-bapak juga musti ingat. Jadi mo kase baku cocok. Ini cuma eksperimen dulu. Iya, coba berapa? Ibu Margi, berapa? Pak Harol so tulis berapa? 29. Woi, kacil skali kacil. Anak kucing ada pesan dia. Pakai anak pe calana ini. Ih, katu pastor 10 tahun yang lalu masih fresko-fresko. Tahu dia. Ya, Ibu Wiwi, coba berapa? Pak Dani? Aduh, kikis, dua angka, Ibu Vivi. 32, Pak Roy. Nggak percaya kita. Berapa? Berapa Pak Roy ada tulis? Aduh, ini pasangan dua dan dua, pas 32. Ibu Susan dulu, Ibu Susan. 36, Pak Pedro berapa? Eh, memang luar biasa nih pasangan dua keluarga ini. Oke, selanjutnya ini cuma eksperimen, ini so butul-butul, eh. Pastor, so mo serius dorang. Pastor, jangan dulu coba ganggu, so grogi kasiang dorang. Ya. Selanjutnya, tadi ibu-ibu, ini so butul-butul mo tanya ke bapak-bapak tentang ibu-ibu. Jadi, bapak-bapak bajawab, ibu-ibu lagi bajawab. Bajawab, eh? Ya. Oke, siap? Pak Harol siap? Jang so mo bingo lagi. Jadi, kita pe pertanyaan untuk jawab ke ibu-ibu. Jadi ibu-ibu juga bajawab, kase baku cocok. Iya. Jeng, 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 jeng. Mana kok pake musik kok, Pastor, supaya dapa dengar seru? Ya, depe pertanyaan. Masih ingatkah anda-anda sekalian suasana waktu anda diberkati dalam perkawinan bapak-bapak dan ibu-ibu waktu lalu? Depe suasana bagimana? Coba, biasa kan suasana ada mendung, hujan, gerimis, atau mati lampu. Depe suasana, coba. Torang mo lia kalo masih inga. Bukang, so bilang, "Aduh, Pak Lodi, kong nda inga malam pengantin." Suasana waktu anda diberkati. Iya, di dalam gereja berarti depe suasana apa? Depe suasana. Iya, maksudnya semua suasana, mo cuaca, mo sapa tau ada menyanyi kor. Oh, ini so minta pulang. Iya, depe suasana, suasana waktu diberkati di dalam gereja. Jadi itu suasana di dalam gereja itu. Oh, di dalam gereja. Iya, suasana di dalam gereja jo, supaya nda terlalu ribet. Waktu diberkati, kita mo cari tahu ini. Rupa pastor bilang, "Pak Lodi so minta pulang, malam pengantin." Aduh, bahaya ini. Ya, cepat. Bapak-bapak, bapak-bapak pe pertanyaan, eh. Jadi bapak-bapak jawab, ibu-ibu le jawab, mo kase baku cocok. Depe hadiah mo nginap di hotel ini, Pak Lodi. Bukan mo inga-inga pulang. Ya, sudah? Sudah, Bapak so jawab? Sudah, Pak Harol masih ada menerawang. Apa ya waktu kita ada berkati deng Ibu Margi ini depe suasana? Kong kage da mati mic sto ini. Sudah, Bapak-bapak? So dapa tulis? Pak Roy? Pak Roy ada membayangi apa ini, Pak Roy? Atau da haga-haga pa Ibu Vivi da baku kode sto ini? Ibu-ibu sudah? Aduh, ibu-ibu laju, tantu ibu-ibu dapa inga no katu. Ibu Susan sudah? Ya. Oke, sudah. Torang mo lia depe jawaban. Ceng cereng ceng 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 ceng, ceng cereng ceng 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 ceng, ceng cereng ceng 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 ceng. Torang mo mengenang-mengenang to ini karena torang so mo dekat kan, so mo pemberkatan keluarga kudus. Jadi torang musti bangkitkan kembali lagi to itu chemistry-chemistry suami istri. Bagaimana, Pastor? Iya, dari Ibu Susan. Bapak Pedro, boleh kase lia? Ya, Pak Pedro, torang mo dengar Pak Pedro pe suasana waktu pemberkatan dulu. Mo lia dorang pe kecocokan, chemistry, kekompakan. OMK ada mic satu situ. Suasana. Ya, suasana satu kata. Syahdu. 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 Nanti dia pakai bahasa lain. Si. Ya, Ibu Susan. Suasana syahdu. Sama, mana mo lia? Syahdu. Mana mo lia? Iya, aduh, memang kantara katu pastor dorang pasangan memang. Dia pe chemistry langsung dapa lia. Iya, mic satu kase pa Pak Roy. Hidup syahdu. Ya. Pak Roy dan Ibu Vivi. Si. Ya. Tadi sama ngoni dua, eh. Awas ini kong melenceng. Satu, dua, tiga. Suasana sakral. Cuaca cerah berawan. Suasana sakral, cuaca cerah berawan. Ya, Ibu Vivi, bagaimana depe suasana? Dari jendela, Pastor. Pastor, depe mata ada menjeling ke jendela. Si. Iya, Pak Agus dan Pak Wiwi. Ini rupa so melenceng ini Pak Roy dan Oke. Pak Agus dan Ibu Wiwi. Mereka cocok. Satu. Satu, dua, tiga. Beda lagi. Tenang. Bagaimana, Ibu Wiwi, apa? Kaliuri. Boy, sudah. Mana, mana? Mana? 32 apa itu? Tempat yang tenang. Tempat. Di gereja Kaliori. Depe suasana apa? Tenang. Tenang. Kalau Ibu Wiwi apa? Haru. Masih boleh mendekati itu. Pak Loli dan Ibu Melisa. Ini so ingat ulang ini dia. Tiga, dua, satu. Suasana cerah, kong meriah, senang, terharu, dan gugup. Kesimpulan bahagia, betul. Apa Ibu Melisa punya? Sama? Bahagia. Oh, senang bahagia. Pak Harold, udah torang mo lia, torang mo dengar ni senior. Sip, sip. Mana ini pastor paroki? Coba dengar bae-bae dulu. Torang hening dulu sejenak, mo dengar ni senior. Satu, dua, tiga. Bahagia. Woi, beda. Satu terharu, satu bahagia. So betul kata pastor. Saking terharu sampe bahagia. Bukan. Harold bahagia karena dia terharu. Iya, sudah, kong masuk. Dia bahagia ikan. Iya, ternyata dorang masih ingat. Untuk yang terakhir, mo cari depe berapa juara ini? Oh, ada juara satu, juara dua, juara tiga. Nanti pastor jo yang nilai, ne? Masih ingatkah Anda sekalian di mana tempat batona pertama kali? Itu dari panitia, ya, bukan dari kita. Kalau itu pertama kita. Dari panitia, ya. Di mana ka bilang jo depe tampa biar kurang da melenceng sadiki, yang penting depe tampa. Pertama kali batona. Tampa makang. Di rumah makang. Jangan bilang di rumah, eh, nyanda mungkin di rumah. Paling kan ada baku dapa, di mana baku janji. Cepat, so mo cari juara satu, juara dua, juara, duh, Pak Pedro laju skali, eh. Pak Pedro masih ingat sto ini, eh. Ah, napa? Ica bilang kata di bukit apa, Ica? Di Bukit Teletabis. Iya, cepat jo. So mo dapa hadiah ini. Di mana tempat pertama kali Anda-anda sekalian batona? Torang mo lia tu chemistry, langsung dapa lia di sini. Udah, Wi, batona itu bagadang. Tadi pastor bilang bagadang, kong kita bilang, "Pastor, nyanda talalu serius kalu bagadang, musti batona orang Manado ja bilang." Sudah? Sudah? Apa lebih dulu? Ibu Wiwi lebe dulu. Ya, Ibu Wiwi dan Pak Agus. Maju di depan dua orang, maju di depan. Maju di depan. Ya, maju di depan. Kalau perlu, bilang sama-sama. Satu, dua, tiga. Belakang gereja. Langsung dapat tahu, kandang monyet di depan, apa, di belakang gereja. Jadi saksi deng itu kandang monyet kan. Eh, tunggu, jangan dulu turun. Ada depe monyet di kandang. Aduh, paling itu monyet langsung tahaga-haga, bukan main kan ini pasutri dua ini. Pak Roy, Pak Roy, Pak Roy. Ya, Pak Roy dan Ibu Vivi maju di depan. Bilang sama-sama. Ya, eh, jang dulu ja baku bise, jang dulu ja baku bise, ya. Tiga, dua, satu. Di mana tempatnya? Ah, di pantai. Pastor, lihat dulu. Betul. Betul? Betul. Iya, boleh sebelah sana. Seperti apa? Hitung-hitung pasir. Pantai apa kata? Pantai Malalayang. Pantai pijat. Pantai pijat. Iya, Pak Pedro dan Ibu Susan. Kita mau kasih Bapak Harun, Bapak Harun masih da pikir-pikir ini, di mana ini depe tampa ini. Pak Harun dan Ibu Susan. Tiga, dua, satu. Baca, tiga, dua, satu. Mana? Oh, tunggu, tunggu, kita bilang. Habis dari rumah, mau ke restoran, no? Iya. Pastor Putih, lia. Restoran bioskop. Restoran bioskop. Siapa itu kan? Rumah aku janji mau berapa di sana. Yang mana tulis restoran bioskop? Aduh, satu di rumah, satu di restoran, satu bertiga kurang mau tunggu-tunggu. Duh, pe lama dia mau panggil makang pa torang ini. Ya, torang pe senior, Bapak Harold dan Ibu Margi. Ini memang torang da tunggu-tunggu depe jawaban ini dua pasangan ini dia. Satu, dua, tiga. Restoran di Boulevard. Ah, Pak Harold genap skali, eh. Lengkap skali. Restoran di Boulevard. Restoran ikan Boulevard, eh, Indah apa? Oh, iyo, Boulevard, restoran. Jadi sama, Pastor? Da taru jalan Boulevard. Mar ada restoran di Boulevard. Jadi sama, kang? Satu restoran, satu jalan Boulevard. Kong yang butul mana ini? Nah, kita di tengah-tengah. Masih mau menerawang dulu pe jawaban. Yang terakhir, paling muda, pasangan paling muda. Bapak Lodi dan Ibu Melisa. Ini so talalu ngoni dua kong nyanda dapa inga, eh. Baru 10 tahun ngoni dua. Mo kala tu senior-senior. Eh, janjian baku bise. Apa? Pastor lia dong pe jawaban. Mega Mas. Kosong. Mana, mana, mana? Satu Mega Mas, satu kosong. Rumah tangga. Mega Mas. Berarti satu dapa inga, berarti dari baku dapa, kong langsung pigi di rumah tante. Jadi torang mo cari jo yang depe chemistry paling dekat, ne, yaitu pasangan Ibu Wiwi dan Pak Dani. Baru sapa kote tadi le, Pak? Oh, Pak Roy dan Ibu Vivi dan Ibu Susan dan Bapak Pedro. Tolong beri tepuk tangan dulu untuk pasutri-pasutri. Oh, tunggu, tu pasutri lain ja dulu turun. Lima-lima kata mo dapa, pastor bilang. Yang hadiah utama itu tiga pasangan itu dia. Yang pasangan, dua pasangan tetap mo dapa hadiah, ya. Berdiri sesuai dengan pasangan masing-masing. Mo kase minta tolong pa sapa ini? Tadi. Oh, Pastor Alo jo kata. Pastor Alo ulang. Pastor Alo yang buka tadi penyerahan hadiah. Ditutup kembali lagi oleh Pastor Alo. Ya. Juara satu Ibu Wiwi karena memang pas skali dorang pe jawaban. Juara dua Ibu Vivi, juara tiga Ibu Susan. Dan juara hiburan Ibu Margi dan Pak Harold, disusul Bapak Lodi dan Ibu Melisa. Ya. Keluarga Bapak Dani juara satu. Sabar, lihat sini, satu, dua, tiga. Ya, berikut Ibu Vivi. Mo dapa voucher hotel, mar belum kaluar tu voucher, no. Pulang di rumah jo, eh. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua. Pak Pedro, sebelah sana. Ya. Baru keluarga Bapak Pedro. Sebut itu. Ya, hadiah berikutnya, hadiah hiburan. Iya. Minum berdua, toh, mengenang kembali. Ya, ini untuk torang pe pasangan senior. Aduh, so butul. Satu lap-lap, satu. Ya, oke. Terima kasih banyak untuk pasutri-pasutri yang luar biasa. Oh, mau foto bersama kata Pastor Alo, Pastor Valen, Pastor Paroki. Ya, Pastor Paroki boleh foto dengan di keluarga-keluarga. Pegang itu hadiah, kasih dulu pa papi itu hadiah. Iya. Kasih tunjung yang mana tu pasutri da dapa hadiah. Iya. Memang torang pe pasutri ini hebat. Ibu Susan, basorong lagi sedikit supaya nda terlalu jauh. Iya. Pak Roy, basorong lagi sedikit. Iya. Bunda, iya. Mana mo lia tu chemistry suami istri? Mana? Tunjukkan chemistry Anda. Rangkul tu istri tu. Pak Lodi tegang sekali, eh. Kage pastor so rangkul ini pa Ibu Melisa. Di sini satu. Ya, lia tu torang pe keluarga tiga orang ni. Keluarga baru, Runtu Goraa, anaknya Valen. Oke. Iya, terima kasih banyak.